Tere, mina olen Jaanus Ringmäe. Ja mina olen Kai Ringmäe. Me räägime edasi jätkuvalt palvest ja täna hakkame vaatama natuke sellest, mida räägib Piibel erinevatest palveliikidest. Ja ma loen Efesaste kirja esimesest peatükist ja 17. salmist. Et meie Issanda Jeesuse Kristuse Jumal, au Isa, teile annaks tarkuse ilmutuse vaimu tema tunnetamises ja valgustaks teie südame silmad, et te teaksite, mis lootus see on, milleks ta teid on kutsunud ja mis on tema pärandi au rikkus pühade sees ja mis on tema ülemäära suur vägi meie suhtes, kes usume tema jõutugevuse mõjul, millega on olnud mõjuv Kristuses, kui ta tema surnust üles äratas ja panime istuma oma paremale käele taevas kõrgele üle kõige valitsuse ja võimu ja väe ja ülemuse ning üle iga nime, mida nimetakse mitte ainult selles, vaid ka tulevuses maailmas ja asetas kõik tema jalge alla ja pani tema kõigi asjad üle peaks kogudusele, kes on tema ihu, selle täius, kes kõik kõiges täidab. Nüüd see on üks huvitav palve, mida Paulus palub selle koguduse eest. Ja ta on päris selline pikk ja väga palju enesest sisaldav. Aga ta üldjoontes palub seda, et Jumal valgustaks meie südame silmad, et me teaksime, missugune pärand tegelikult meile kuulub. See on üks osa sellest palvest. Siin on väga palju muid asju. Et Jumal tahab, et me teaksime, missugune pärand meile kuulub. Et nagu, ja samas, millest on sõltuvuses, sellest ütleb, et me saaks ilmutud just, et tema tunnetamises või siis ka võiks teine sõna koha peal ka tema tundmises. Nüüd see pärand, mis Jumal tahab meile anda, see saab meile reaalsuseks Jumala tundmise kaudu. Ja, ja. Et kui me tunneme Jumalat, siis me saame osa sellest kõik, mis tal on anda meile. Ja. Ta tahab, et me võiksime olla terved, aga see saab meile osaks jällegi selle kaudu, et me tunneme teda. Ja. Ta tahab, et meile vajadused oleksid külluslikult täidetud jällegi. See saab meile osaks selle kaudu, et me tunneme seda teda. Ma loen ühe teise kirja koha veel, mis seda kinnitab. See on teine Peetruse 1.3. Ja see ütleb, nõnda nagu tema jumalik vägi meile on annetanud kõik, mida vajatakse eluks ja Jumala kartuseks. Tema tunnetuse kaudu, kes meid on kutsunud oma au ja vooruslikkusega. Ja siin ta toob nagu väga otseselt lausa selle välja. Meil on kõik annetatud. Ja. Jumal on kõik meile andnud, mida on vaja eluks ja Jumala kartuseks. Nüüd see sisaldab ennast väga palju asju tegelikult. Eluks on vaja tervist, eluks on vaja süüa, juua, riided selga panna, elukohta, mida iganes veel. Kõik need asju on vaja meil eluks ja Jumal on need, ütleme, et on need andnud meile, aga need saavad jällegi meile osaks Jumala tundmise kaudu. Ja. See on üks väga oluline asi, kui me räägime üldse palvest, see, et meil on vaja tundma õppida Jumalat. Just. Kelle poole me palume ja kuidas me peame asju paluma. Et see ei ole lihtsalt nii, et nagu teeme midagi ära ja käib kahk. Ei, meil on vaja teha asju nii nagu Jumala sõna on õpetamas. Ja kui me tunneme Jumalat, siis see toob meie ellu ka selle reaalsuse sellest, et ta tahab need asju teha ja samas, mida ta tahab meie elus teha. Et see on üks oluline asi tegelikult, et meil on vaja tundma õppida Jumalat. Ja see on kui me õpetame ka just palveliikidestki, siis ka see on üks osa sellest, et me tunneme Jumalat, mis moodi ta tegutseb, mis moodi tema tahab, et me võiksime asju teha. Ja üks kirjakoht veel, kus sellest räägib, on Kolossa kiri ja esimene peatükk. Ja Paulus palub siin ja ma loen 9. salmist. Ütleb, et sellepärast ei ole ka meie sellest päevast, mil me seda kuulsime, lakanud palved tegemast. Nad siis kuulsid seda, et need inimesed olid päästetud saanud. Amen. Lakanud palved tegemast ja palumast teie eest, et teid täidetaks tema tahtmise tunnetusega. See on jälle huvitav, et Paulus ütlebki, et nad ei ole lakanud palved tegemast. Just sellepärast ka, et nad võiksid tunda Jumalat. Amen. Et Paulus sai väga hästi aru, et see on tegelikult peaaegu, et kõige alus, kust meie elu nii öelda välja voolab üldse meie vaimulik elu, on meie Jumala tundmisest. Ütleb kõiges vaimulikus tarkuses ja arusaamises, et te elaksite väärikalt Issandale. Või mulle meeldib, kuidas ütleb laiendatud tõlge, et me elaksime Issanda vääriliselt. Amen. Ja see on ka, kui me nüüd meenutame seda, mis me oleme rääkinud ka eelmistes saadetes, et see ei ole üks kõik, kuidas me elame.
Tõtame, me peaksime elama issanda vääriliselt. Ja just see, et me rääkisime väga palju eelmises saates ka just sellest eluviisist, kuidas me elame ja kuidas me käitume, kuidas me toimetame ja suhtume teistesse inimestesse. Et see, kui kristlased oma vahel kaklevad ja kraklevad ja räägivad halvasti ja räägivad taga ja see ei ole issanda vääriline elu. Et me peaksime mõtlema, et kõik see, kuidas ma elan, kuidas ma toimetan, kuidas ma tegutsen, et see oleks issanda vääriline. Amen. Et see oleks õieti elatud elu, nii nagu tema sõna on rääkimas. Ja ütleb, et temale kõigiti meeldida. Või ütleb ka jälle, mulle meeldib jälle laiendatud tõlge, et olles talle täiesti meelepärane ja igatsedes olla talle meelepärane kõigis asjus. Amen. Kõigis asjus. Et see ei ole lihtsalt ainult need asjad, mida võib-olla me tuleme ja millega me tegeleme koguduses olles. Vaid kõigis asjus, kõik, mis me iganes teeme, on see kodus, on see kas või, ma ei tea, poelettide vahel, eks ole, sest mõni inimene läheb poodi ja ta pahandab seal mingisuguse kassapidaja peale ja hakkab nagu inetusi ütlema talle. See ei ole issanda vääriline käitumine. Et kus iganes me oleme, mis iganes me teeme, kõigis asjus, me peaksime igatsema olla oma isale meelepärane. Ja kuidas me saame talle olla meelepärane ka, on see, et kui me teeme asju tema sõna kohaselt, tema sõna järele. Ja ta vilja kandes kõiges heas töös ning kasvades Jumala tunnetuses või jälle Jumala tundmises. Jumala tundmine peaks kasvama meis. Amen. Iga päevaga, iga päev on jälle uus päev, kus me käime koos oma isaga ja me peaksime teda tundma õppima. Iga päev, rohkem ja rohkem. Kuidas me õpime teda tundma? Tema sõna kaudu, palve kaudu, aega veetes temaga. Me õpime teda tundma. Ja ta ütleb, et tegelikult me peaksime sellest kasvama, see peaks olema igapäevane kasv. Et isegi kui me vaatame tagasi pool aastat, aasta, siis me peaksime nägema ühte selget vahet tegelikult oma elus. Ja me peaksime olema kasvanud Jumala tundmises. Amen. See vahe peaks olema nähtav. Ja ma loeks ka Johannese evangeeliumist ja 15. peatükist. Ja ma hakkan lugema esimesest salmist. Jeesus räägib ja ütleb, et mina olen tõeline viinapuu ja minu isa on viiname aednik. Iga oksa minu küljes, mis ei kanna vilja, tema kõrvaldab ja iga tühte, mis kannab vilja, tema puhastab, et see kannaks rohkem vilja. Nüüd millest ta räägib? Isegi inimesed, eestlased üleüldiselt me ikkagi teame üht-koma-teist ajapidamisest. Ja viljapuudest ja viljapõõsastest. Ja me teame kõik, et tegelikult viljapuud ja põõsad, nad kannavad paremini vilja. Ja see vilja on isegi suurem ja ilusam, kui me lõikame neid. Ja ta räägibki sellest, et isa siis puhastab ja ta kõrvaldab need oksad, mis ei kanna vilja. Ja nii palju kui mina tean ka aiapidamisest, just need oksad, kus ma tean, et seal ei ole vilja küljas olnud, need on järelikult liiga vanad nõtuks ära lõigata. Need on mõtetud oksad. Ja isal, Jumalil isal on ka see eesmärk, ta tahab, et me kannaks rohkem vilja. Ja selle pärast ta teeb seda, nii öelda, seda tagasi lõikust ja seda lõikamist. Ja nüüd see ei ole meeldiv asi. See ei ole meeldiv asi. See tegelikult sisaldab endas just ka korrigeeringuid, asjade korda sättimist, et isa näitab meile meie südames, kus jälle meie eluviisis, meie see, kuidas me tegutsema või suhtume teistesse inimestesse, kui seal on asjad, mis ei ole õiged, siis tegelikult isa näitab meile neid asju meie südames. Me saame aru, et see on midagi, mis ma ei tee õieti, ma ei tee hästi ja ma peaksin muutuma siin. Ja nüüd ongi, ja see ongi see, kuidas ta lõikab nii öelda või lõikab tagasi neid oksi vahest, et see vili oleks suurem nii öelda ja oleks rohkem vilja. See on tema eesmärk, nii et isegi need asjad, mis me võib-olla oma hinges ja emotsioonis, need ei meeldi meile või need ei ole mugavad ega toredad, kui keegi korrigeerib või keegi näitab, paneb näppu mingi asja peale, mida ma ei tee õieti või hästi ja
see on tegelikult positiivne asi, sest et kui me võtame neid asju kuulda ja me ei pahandu, vaid me võtame neid asju kuulda ja sätimegi need asjad korda, siis tegelikult me kanname rohkem vilja Jumalale. Ja see vili on isegi nii öelda, see on suurem ja see on rohkem arvulisem. Ja kolmas salm ütleb, teie olete juba puhtad selle sõna pärast, mis mina teile olen rääkinud. Jääge minusse ja mina jään teisse. Nagu oks ei või vilja kanda ise enesest, kui ta ei jää viinapu külge. Nõnda ka teie, kui te ei jää minusse. Nüüd me oleme kogu aeg rääkinud sellest, et me peaksime õppima Jumalat tundma. Amen. Ja üks väga oluline element ongi selles, et millest Jeesus siin räägib, see on temasse jäämine. See on see, et me tõmbame talle hästi ligi. See on nii oluline, et see, et kuidas kaks inimest õpivad üksteist tundma? Nad õpivad seda kiiremini ja paremini, kui nad on hästi ligi üksteisele, kui nad suhtlevad väga palju. Et see on Jumalaga täpselt samamoodi, kui palju me võtame seda aega, et tõmmata talle ligi, kui palju me võtame aega, et süveneda tema sõnasse või minna palves tema ette või veeta aega temaga, lihtsalt suhelda temaga. See oleneb sellest, kui kiiresti me kasvame, kui kiiresti me õpime teda tundma. Ja sellest oleneb ka meie vilja kandmine ja ka palves vilja kandmine. Sellest me siin kogu aeg räägime. Ja jääge minusse ja mina jään teisse. Nagu okse või vilja kanda iseenesest, kui ta ei jää viinapu külge. Nõnda ka teie, kui te ei jää minusse. Mis see tähendab jälle? Kui inimene ei tõmba Jumalale ligi, kui ta kuidagi vaatab kogu aeg kõike kaugelt, Jumal asjad ei lähe talle väga korda, seal on kristlasi, ma olen näinud neile suhteliselt ükskõik, kuidas ma elan või mis moodi ma räägin või mis moodi ma käitun. See inimene ei astu Jumalale ligi, see inimene ei õpi teda tundma läbi kõige selle. Ja see on ka see, et Jeesus ütleb, et see inimene ei jää temasse. Viies salm ütleb, et mina olen viinapuu, te ei olete oksad, kes jääb minusse ja mina temasse, see kannab palju vilja, sest ilma minuta, ja nüüd jälle laiendatud tõlge ütleb siin, kes on minust lahti lõigatud sellest elavast ühendusest minuga. Nüüd see toob väga hästi välja kogu selle kirjakoha, tegelikult selle kõige olulisema sisu ongi see elav ühendus tegelikult Jeesusega ja Jumala isaga. See on see, kus tegelikult tuleb esile see meie eluvili, ka meie palveelus. Sellest tuleb sellest ühendusest temaga. See ei ole lihtsalt, et inimene, et ma lihtsalt tulen ja ma palun, seal on rohkem vilja, mida rohkem me teda tunneme. Amen. Sest seal tuleb nii palju asju mängu, meil on palju suurem julgus, et minna tema ette, meil on palju suurem julgus isegi, et küsida teatud asju tema käest, mida rohkem me teda tunneme. Amen, see on isegi inimlikul viisil niimoodi. See inimene, keda me väga hästi tunneme, meil on julgus küsida igast asju tema käest, aga kui me ei tunne inimest, seda ei ole. Et see on väga oluline. Ja ta ütleb, et ilma minuta siis ei võida midagi teha. Kui keegi ei jää minusse, siis ta heidetakse välja nagu viinapuu, oks ja kuivab ära. Ta kuivab ära. See, kui inimesel kristlasel ei ole seda elavat ühendust Jumalaga, ta võib lõpuks ära kuivada. Mis see kuivamine? Ta tegelikult põhimõttes ta võib vaimulikult ära surra. Ta lihtsalt see oks ka, kui sa murrad ta puuküljast ära, ta kohe ei ole surnud. Aga see suramine algab, tasapisi. Ja me näeme, kuidas lehed juba lähevad kortsu ja lõpuks oks on nii kuiv, et ta lihtsalt prõks läheb põruks. Aga see ei toimu kohe, see on protsess. Ja tegelikult inimene ka, kui ta ei tõmba Jumalale ligi, kui tal ei ole seda elavat osadust Jumalaga, ta vaikselt hakkab tegelikult ära vajuma ja ta lõpuks vaimulikult võib täiesti ära surra. Ja ütleb seisma salm, kui te jääte minusse ja minu sõnad jäävad teisse, siis paluge, mida te iganes tahate ja see sünnib. Või ütleb, et see saab teile tehtud. Selles on minu isa austatud, et te kannate palju vilja osutute minu jüngreiks. Nii et isa saab au selle läbi, et meie palve elu kannab vilja. Ja ütleb ka, et kui Jumala sõnad on meie sees ja nüüd meil on see elav osadus temaga, siis ta ütleb, paluge, mida iganes sa tahate. Miks? Sest kui tema sõna on meie sees, nüüd me palume ainult neid asju, mis on meie sees ja see on tema sõna.
Ja nüüd meie iga palve saab vastatud, sest see on tehtud tema sõna järgi, tema tahte järgi. Amen. Ja sa juba tõiki tegelikult selle mõtte sisse, millest räägib esimes Johannese 5.14. Ja see ütleb, ja see on see julge avameelsus, mis meil on tema ees. Et kui me midagi palume tema tahtmist mööda, ta kuuleb meid. Ja kui me teame, et ta meid kuuleb kõiges, mida me palume, siis me ka teame, et meil on käes need palved, mis me temalt oleme palunud. Nüüd siin on üks väga oluline printsiip tegelikult, kui me räägime üldse palvest, siis kui siin vaadata seda salmi, ta ütleb siin selle 14. salmi teises oses, et kui me midagi palume tema tahtmist mööda, ta kuuleb meid. Nüüd ma olen vaheta vahel kuulnud mõningaid inimesi nagu palve teemast rääkimas ja ütlevad, et eks me palume mingit asja ja vahest me saame seda asja ja vahest me ei saa ja eks kui siis kui me seda ei saa, siis see järelikult vist ei olnud Jumala tahtmine. Nüüd see on täga vale pidi, kui vaadata seda kirja kohta. Me ennen kui me palume hakkame, me kindlaks tegema, kas see on üldse Jumala tahe, mida me palume. Nüüd mõni küsib, et kus ma tean, Jumala tahtmine on ju niivõrd salapärane ja aimamatu. Nüüd see on ka üks väga vale mõttelaad tegelikult. Jumal on meile oma tahet ilmutanud oma sõnas. Ja nii palju, kui meil on seda vaja teada ja ma arvan, et seda on piisavalt palju, on meile ka Jumala sõnasse kirja pandud. Just see sama põhiprinsiibid ja põhiasjad, näiteks kui me mõtleme kas või isegi sellest põhiasjade puhul, kas Jumal tahab meid teidiks terveks teha, kui me peaksime olema haiged. Selle koha pealt on meil Jumala sõnas väga selgelt öeldud, et ta tahab. Ja tahab alati ja tahab kõik inimesi terveks teha, kui nemad ainult ka seda soovivad. Nüüd erinevad muid asju, näiteks meil on mingisugune puudus, mingi vajadus, materiaalne vajadus, kas Jumal tahab meie vajadusi täita. Jällegi me võime Jumala sõnast leida, et tema on Jumal, kes on hea ja ta on rohkem kui küllaldane Jumal ja ta tahab meie vajadusi täita. Järelikult juba nendes kahes teemas me oleme nendest kunagi varem isegi õpetanud, pikalt rääkides nii tervenemisest kui ka raha asjadest, siis Jumal tahab meie vajadusi täita. Me oleme leidnud Jumala sõnast, et see on tema tahe. Nüüd kui meil on see tahe nüüd teada, siis nüüd see on see kindel alus, mille baasil me hakkame üldse paluma. Et see ongi väga oluline see, et kui me üldse räägime palvest, siis kõigepealt tuleb kindlaks teha, mis on Jumala tahe selles asjas. Ja kui me nüüd teame, mis on Jumala tahe, siis me teame, et ta ütleb, et ta kuuleb meid. Nüüd see on see, mis annab meile selle garantii, et Jumal kuuleb meid. Ja siis ta ütleb, et kui me teame, et ta meid kuuleb kõiges, mida me palume, siis me teame, et meil on käes need palved, mis me temalt oleme palunud. Me näeme seda, et see Jumala tahte mõistmine ja teadmine, mis on Jumala tahe, kuidas Jumal tahab, et me paluksime ja mis moodi me peaksime tegutsema, see annab meile kindluse ka, et me võime kindlalt öelda, et meil on nüüd käes, meil on lahendus, meil on vastus. Ja see on tegelikult asi, mis peaks olema just konkreetne ja selge asi, mis on igal kristlasel paigas. See, et ta nagu öeldakse, teeb kõigepealt kindlaks ennem, et Jumala sõna on tema palve aluseks. Et meie palve aluseks ei ole inimeste arvamused või inimeste kogemused. Vahest inimesed ütlevad, et see palus nii ja see palus toda ja temal juhtus sükke asja. No see vist järelikult on Jumala tahenud. Ei, me peame Jumala sõnast leidma Jumala tahte. Ja kui me Jumala sõnast leiame selle, siis me nüüd selle põhjal palume. Me nagu keegi on kunagi isegi väga hästi ütelnud just, et kui sa oled midagi palumas, missugune kirjakoht või missugune piibliprinsiip on sinu aluseks sellele palvele. Ja see on see, mille me peaksime lausa minemegi julgelt, Jumala ette, Jumal sinu sõna on öelnud seda, seda, seda ja selle pärast ma nüüd palun seda vastavalt sinu sõnale ja see on sinu tahe. Ja see Jumalale meeldib tegelikult. Selline peaks olema tegelikult meie palve, et me lähtume Jumala sõnast. Ja siin on ka just see, et me peame ka mõtlema selle peale, et me nii-öelda teeksime asju nii, nagu Jumala sõna just õpetab. Siis me saame ka tulemusi konkreetselt. Ja kui me lähme nüüd Efeslaste kirja, siis kiri Efeslastele ja 6. peatükk, salm 18, Paulus ütleb, et me peaks siis paluma iga palve ja anumise kaudu. Palvetage igal ajal vaimus ning olge selleks palvel kõige püsivusega ja eest palvetaga kõigi pühade eest. Nüüd tõdub iga palve. Mis see tähendab? Ja tegelikult ingliskeeles toob välja ka, et igal liiki palve läbi me peaksime palvetama. See tähendab seda, et seal on järelikult erinevaid palveliike. Amen. Ja nüüd tihti juhtub see, et kristlased panevad kõik nii-öelda lihtsalt ühte patta ja
lastakse saumikseriga sodiks ja siis tahetakse süüa seda. See ei käi niimoodi. Mm-hmm. Kui ta ütleb, et seal on eri liiki palveid, see võiks tuua sellise võrdpildi, et nagu seal on väga palju erinevaid pallimänge olemas. Mm-hmm. On olemas jalgpalli, on olemas korvpalli, on olemas võrkpalli ja veel igasugused pallimängud. Ja igal sellel pallimängul on omad reeglid. Mm-hmm. Me teame seda, et näiteks kui inimesed mängivad jalgpalli, siis et seda palli ei tohi lihtsalt võtta kätte ja visata, eks ole? Kui keegi hakkab jalgpalli väljakul, nagu võtab palli kätte ja viskab väravasse, siis see värav ei loe. Miks? Mm-hmm. Sest et see ei ole tehtud õieti reeglite järgi. Mm-hmm. Või jälle täpselt samamoodi, kui keegi on korvpalli väljakul, eks ole, siis sa ei hakka seda palli jalaga nagu lööma. Mm-hmm. Täpselt samamoodi. Igal pallimängul on omad reeglid. Ja kui sa ei järgi neid reegleid, siis sa ei jõua mitte kuhugi. Mm-hmm. Sa ei võida seda mängu nii öelda. Sa ei saa ja tulemust. Ja tegelikult on meie palve eluga täpselt samamoodi. Et kui seal on erinevad liiki palveid ja kui kristlased ei õpi nagu, mis need siis nüüd on ja me hakkamegi nendest rääkima nüüd ka tulevastes saadetes, mis on need erinevad palveliigid, et me oskaksime nii öelda orienteeruda ja aru saada, missugusel palvel on missugused nii öelda reeglid, et me saaksime tulemusi. Sest täpselt nagu seal pallimängus, kui ma kasutan valasid reegleid, siis ma võin oodata tulemust, aga see ei pruugi tulla. Ja arvatavasti see ei tule. Sest et jälle, see ongi nii, et nagu me oleme rääkinud ka, et me ei ela lihtsalt oma enda kuskil maailmas, kus me saaks teha asju täpselt nii nagu meie tahame ja meile meeldib. Me elame Jumala kuningriigis. Amen. Kui me oleme vastu võtnud Jeesus oma issandaks ja päästjaks, siis me ei ela enam ise endale. Me oleme kellegi teise omad. Jumal isegi ütleb, me oleme tema omad. Me kuulume talle. Ja kui Jeesus tõesti on meie elu issand, siis me peaks küsima tema käest, kuidas asju tehakse. Me ei saa lihtsalt öelda, et no, palvetasin ju, mis selle siis nüüd viga on. Ja käib küll. Just see käib küll. See on tänapäeval üks väga halb harjumus tegelikult, mis on jälle, me tahame vahest tuua asju maailmast kogudusse, me ei tohiks seda teha. Mm-hmm. Me ei tohiks võtta sellisest suhtumisi kogudusse ja Jumala kuningriigi asjadesse. Ah, käib küll. Ah, mis iganes. Mm-hmm. Need on sellised halvad suhtumised. Miks? Sellepärast, et Jumal on, ta on korra Jumal. Amen. Igal asjal on oma kord, kuidas see asi toimib, kuidas me võime kindlaks teha, et meil on tulemused, et me oleme viljarikkad, nagu me lugasime. Seal igal asjal on omad reeglid ja asjad ja me ei saa lihtsalt, vahet ei ole ja käib küll. Ei, see on halb suhtumine, sest et Jumal tahab, et me teeksime asju korra järele ja nende reeglite järele, mida tema on paika pannud. Nii et me peame tähelepanu pöörama ja jälle, kui me tuleme selle asja juurde tagasi, kui oluline on see elav suhe meie isaga ja et mõista tema tahtmist. See on nii oluline, sest et ilma selleta me teemegi asju lihtsalt nii nagu meie isa heaks nii-öelda arvame, aga see ei pruugi õige olla. Amen. Meil on vaja teada, mida Jumal oma sõnas on öelnud, kuidas ta mingi asja on paika pannud. Ja et seal on erinevaid liike palveid. Amen. Ja me peame aru saama, et igal ühel on omad reeglid ja me hakkame õpetama neid, mis on need reeglid, kuidas õieti palvetada, sest et see ei ole üks puha. Ja ma loeks ka esimese Timoteuse kirjast ja teisest peatükist. Ja esimene salm ütleb niimoodi. Ma manitsen siis nüüd kõigepealt tegema palveid, palvusi, eestpalveid, tänupalveid, kõigi inimeste eest. Me näeme juba siin, ta nimetab päris mitmeid erinevaid palveid. See palveid siin esimene tegelikult ka ingliskeelsest tõlkedest tuleb ka välja, et see on anumise palve tegelikult. Ja. Et see on ka ühte teistsugune liik. Et siin on juba päris mitu eri liiki palveid, mida ta toob välja tegelikult. Ja ütleb kõigi inimeste eest kuningate ja kõigi ülemate eest, et võiksime vaikselt ja rahuliku elu elada kõiges Jumala kartuses ja aususes. Sest see on hea ja armas Jumala meie õnnistegi ja meelest, kes tahab, et kõik inimesed õndsaks saaksid ja tõe tunnetusele tuleksid. Nüüd kui Jumalal ei oleks vahet,
siis ta oleks lihtsalt pannud siia, et ma manitsen palvetama kõigi inimeste eest ja kuningate ülemate eest. Ta oleks lihtsalt pannud siia selle. Järelikult see on Jumala ees, Jumala jaoks ka oluline, et me oleksime vahet tegemas, missuguses situatsioonis, missugune palve on õige paluda ja mis reeglitega need on. Et see palve võiks vilja kanda. Ja sellepärast Jumal räägib siin nendest erinevatest palvetest ja ta ütleb huvitav ka, et kuningate, tänapäeval meil ei ole, Eesti vabariigis meil ei ole kuningat, eks ole. Juh. Meil on, ütleme, kõige see on peaminister, eks ole. Aga just see ka, et me peaksime paluma meie peaministri ja kõigi ülemate eest, kõik, kes on nii-öelda kuskil juhtivas positsioonis tegutsemas erinevates eluvaldkondades, et me paluksime nende eest, kui me tahame elada vaikselt ja rahuliku elu. Ja me kõik tahaksime. See tähendab seda, Jumal peab meid vastutavaks, et me paluks nende eest. Ja me saame õpetada siin enam ja enam nüüd ka, kuidas seda teha õigel viisil, et tõesti me näeksime tulemusi ja me saaks elada vaikselt ja rahuliku elu kõiges Jumala kartuses ja aususes. Amen. Aga seal on erinevad liigid ja arvatavasti me hakkame siin järjest neid nüüd ka välja tooma ja õpetama. Amen. Ma loengi ühe nimekirja ette erinevaid palveliike, mida piiblist võib näha. Ja kui me hakkame neid hiljem konkreetsemalt vaatama, siis me käime iga ühe neist eraldi läbi ja võtame terve saate ühe konkreetse liigi jaoks. Kõige esimesena ma toon välja üks palve nagu usupalve. Ja see on üks palveliik, mida lihtsalt palutakse konkreetsete asjade eest. See on siis kas materiaalsed asjad, on see siis raha või on see, piibel isegi räägib ka tarkust mingi konkreetse asja jaoks. Ja tegelikult Jakobus 1.5 ütlebki niimoodi, kui kellelgi teist on puudu tarkusest, see palugu Jumalalt, kes kõigile annab suisa ega tee ette heiteid. Ja siis antakse temale enda palugu usus ilma kahtlemata, sest kes kahtleb sarnaneks merelainile, mida tuul tõstab ning sinna ja tänna peksab. Me näeme siis, et siin ongi just, et see viitab just konkreetsele tarkusele, konkreetse asja jaoks, kuidas midagi teha, kuidas tegutseda selles situatsioonis, mis on see õige valik või otsus. See on see, et sa palud Jumala käest tarkust. Ja see võib olla ka, et sa palud siis ka konkreetselt materiaalseid asju. Ja tegelikult ka tervenemine läheb siia alla, seda kui me hakkame ka vaatama. Siis see Biibel räägib sellest nagu nõustumispalvest. See on, kus kaks või kolm on ühel meelel maa peal mingi asja pärast, mis nad paluvad ja nad nõustuvad ühiselt selle asja suhtes. Siis on Biibel räägib anumispalvest. Anumispalve on siis tegelikult just ka kristlaste eest palve, kus palutakse inimeste vaimuliku kasvu eest, nende tarkuse eest, Jumala tundmise eest ja eriti sellest asjade eest, mis ei ole võibolla väga selgelt, konkreetselt me alati mõõdetavad ja mis kogu aeg pidevalt kasvavad ja see on midagi sellist, mida me palume korduvalt. Siis on veel Biiblis ka eestpalve. Eestpalve on siis, kus me palume uskmatute inimeste eest, et nad tuleksid päästmise tõe tundmisele, et õpiksid Jumalat tundma. Siis on ka veel pühendumispalve. See on selline palveliik, kus me ise pühendume Jumala tahtele ja et me tahame Jumalat teha. See võib tähendada ka seda, et me teatud muutusi otsustame, et me tahame oma elus ja me pühendume nii-öelda teatud Jumala eesmärkidele. Ja siis eraldi palveliigina tegelikult on ka ülistus ja kiitus. Ja muidugi veel pikemalt kindlasti me vaatame ka, mis asi on palve vaimus ja võõrastes keeltes palve. Tegelikult need ongi siis koos käinud asjad. Nii et piilis on päris palju erinevaid palveliike ja me peame teadlikult õppima, kuidas neid paluda ja missugused on need konkreetsed reeglid ja meetodid, kuidas me peaksime neid asju paluma. Nii et vaatame neid asju siis ka järgmistes saates.